adolah tantang palaminan. Alah kami bahas taun 82. Tentang pakaian anak tari, lah kami bahas taun 82. Ketika itu, palaminan lah dipakai di Gedung Kaharudin Datuak Rangkai Basa. Dipakai Hotel Padang, Hotel Muaro. Di rumah ndak ado palaminan lai. Rusuah niniak mamak se-Sumatera Barat, wakatu tu iduik Pak Burak. Salah satu urangnyo Pak Burak, nan dari Pariaman. Baa kok rusuah niniak mamak, baa kok rusuah kapalo mudo, kama marapulai dianta. Antah kok ndak bajapuik marapulai lai. Kama marapulai dijapuik. Samantaro palaminan itu pakaian rumah, sasuai jo pituahnyo. Takalo lapiak ka dikambang, mulo carano balatakan. Mupakaik niniak jo mamak sarato ayah jo bundo, tandonyo alek ka dikakok. Mako baiasi rumah nan gadang, takanak tabia di dindiang, tabia suto panyariang lawah. Batirai balangik-langik, tabantang lapiak parmadani, bagambar singo makan urang, talelo kain jajakan. Tatagak marawa sirah, tonggak bapaluik cinai kuniang, di suduik talatak palaminan. Diapik banta suok kida, banta gadang urang namokan, baukia basaluak alai, pucuak paku galuang-galuangan. Aka Cino jangkau-jangkauan, camin kaciak bintang tatabua di tangah, maratuih camin di tapinyo, di tangah bacamin bulek, pancaliak adaik di pusako. Itu manjadi kabasaran. Pakaian rumah tu namonyo. Kini kok diam sajo kito, niniak mamak? Kok aniang sajo kito bundo kanduang? Laikah bapaham juo bundo kanduang? Untuang ado Pak Camat di siko. Buliah disuarakan di kacamatan. Tega-teganyo maaliah palaminan ka tapi jalan oto, tega-teganyo ka lapangan voli, tega-teganyo ka tangah pasa. Di rumah ndak ado palaminan lai. Tanda petik, apakah masih ada pangulu di pahamnyo? Apakah masih ado datuak-datuak di pahamnyo? Bari maaf, Bapak Ketua. Tolong kaji baliak. Iko pakaian rumah. Apokoh ndak ado harga diri kapalo mudo lai? Ndak ado suduik rumah dijapuik juo ampulai ko. Aluran badan diri kami lah bulek mangko digiliang, lah pipiah mangko dilayangan. Kami dilapeh niniak mamak, buah mukasuik cinto ati, isinyo paham kandak bana, kami manjapuik marapulai. Sarato tuo jo pangiriang, langkok jo bujang jo panginang, angku maanta anaknyo sampai turun di rumah tanggo iko, taruih ka rumah tanggo kami. Timas bah ditipuan. Nan paliang cahia itu memang sasudah gampo. Tahun 82 kami bahas. Dek karano Azwar Anas masih iduik kini, sadang mulai jadi gubernur. Rasah preman, budayawan, wartawan di seluruh Sumatera Barat masih 14 kabupaten kota. Malapor ciek-ciek, barundiang kami jo Mursal Esten sabagai kapala Taman Budaya. Akhirnyo, Pak Mursal mangadu ka Azwar Anas. Sekadar makan jo minum, ambo tangguang jawab, kecek Pak Rustam Anwar. Latiah urang saminggu, agiah pambekalan saminggu. Kecek Pak Rustam Anwar, anak Anwar Sutan Saidi, pendiri Bank Nasional Bukittinggi, ambo tangguang jawab panginapan saminggu, nyo punyo Hotel Minang, sabalah Taman Budaya bana. Ditatarlah kami saminggu. Apo kasimpulan tentang palaminan? Singkek sajo caritonyo. Pakai palaminan di gedung, alun di jalan wakatu itu lai. Pakailah palaminan di hotel, pakailah di gedung Kaharudin. Tapi palaminan tipih ado di ateh rumah andaknyo ciek, walaupun banta gadangnyo 30 senti, 25 senti, kok sampik bana lah rumah. Dahulu rumah urang sampik, tapi rumah WTS kiri kanan kan bisa dipakai. Warga tetangga sebelah, tampek makan urang laki-laki ado di sabalah suok, tampek makan urang padusi ado sabalah kida. Kini urang ndak badunsanak lai, jan diarok lo ka mantan gulai jariang urang siko ka urang muko lai. Kalau dulu kekerabatan itu yo bana luar biaso. Ambo baguru ka Pasar Usang, ka kuliah, gaek dosen guru ambo. Tahun 67, ambo karajo proyek Lubuak Cimantuang, mambuek jalan banda baru-baru ko, ambo parancangnyo ko mah. Balimo kami karajo siko, dari Bina Marga. Tahu bana ambo jo caro siko, di ma tirai kolam ka talataknyo. Iko paralu tanda petik baliak. Jan patuah ka tukang tenda sajo, jan ka patuah ka tukang palaminan sajo. Ambo lah tigo kali baralek. Duo kali, kalau ndak ado palaminan tipih di rumah, ndak buliah. Kamanakan kanduang ambo kawin di anak aia. Kalau ndak ado palaminan di rumah, ndak buliah. Baralek se kau surang. Kama urang sumando dianta? Ambo lah cubo manjapuik urang sumando, barundiang sarang tagak. Barangkali ambo sorang nan mancubo malakukan. Bari maaf ambo, ambo jadi niniak mamak rental, Pak Camat. Kan ndak oto se dirental di Padang kini lai. Niniak mamak lah dirental. Dapek tugas manjapuik marapulai. Tibo di ateh rumah, naiak lah manggatik, naiak lah manggatik. Ka ateh ambo, ndak ado palaminan lah. Tasasak ka ateh nyo suruah je lai, duduaklah. Ayo, ambo lapeh rundiang talang tagak. Bari maaf ambo niniak mamak. Kami nan sabondong lalu satampuah suruik ko dilapeh niniak mamak tadi pai manjapuik marapulai. Jan siang baabih ari lapeh lah lai kecek. Oh, batua Mak Katik, baradaik lah saketek. Pacak bana Mak Katik 30 taun labiah di TVRI barundiang adaik tiok minggu. Memang itu karajo ambo. Ko tanggal 23 bisuak siaran lansuang lo tu. 30 taun labiah di TVRI. Dalam baradaik ko baradaik awak, keceknyo ka ambo. Lai ko adaik ka samo dipakai niniak mamak? Oh, tantu lai. Alhamdulillah kalau itu. Pindah palaminan ka Waria. Mamak ndak lo baradaik manantian ambo siko, nan tu pulang lai. Ndak baradaik urang siko doh, kecek ambo. Nyo paluak ambo. Nyo lapeh marapulai sadang tagak. Barangkali alun tatalok dek kapalo mudo ka ati ambo lai. Nan ka pai-pai manjapuik marapulai. Jadi, iko harus disuarakan mulai dari korong, mulai dari kapalo mudo, jo bundo-bundo kanduang. Kalau ka baralek, bueklah palaminan duo. Cayah bana kami ko. Kemudian, makan. Kalau bantuak mamak awak ko urang datang tibo pai baraleknyo, asiang alah hidang bakupiah ko kami. Iko makan bajalan-jalan. Baambiak nasi tagak, bakapik aia disuok di kida, bapacik nasi di siko, pisang jo sendok siko. Bantuak a cako di Piaman ko namo e. Kan iko yang terjadi. Apakah lai bamantaik, lai banilai kami bagi kaum ibu kini ko? Bari maaf, ambo agak kareh sakali ko. Jan patuah ka tukang suntiang lai. Jan patuah ka tukang suntiang. Mambanam. Tagaklah, dek. Ndak urang lalu lai doh. Lan, kecek Pak Wali. Awak nan maliah jalan tu surang. Pakaro tanah tu sameter amuah bacakak awak jo urang. Ko jalan awak dialiah ndak amuah awak berang. Dek kawan awak nan maliah. Kok biakan sajo. Tolong diinok-inoki, manuruik ambo sabaiknyo, kok ka di alaman palaminan pakailah untuaknyo sandiang-sandiang. Tapi nilai anak daro ratu sahari, ado tampek maanta anak daronyo. Anak ampulai ratu, rajo sahari, ado tampeknyo ka diantaan, ado lo tampek panjapuiknyo. Mambana ambo. Suarakanlah baliak. Kan lai banyak kapalo korong nan tibo mah. Tolong, kalau ka baralek, duo lah palaminan lai. Lah, cukuik di situ sajo. Kok dapek kami nan bakupiah ko tibo, ayo makan, jan makan bajalan. Jan baambiak-ambiak sorang di bawah tenda tu lai. Asiang lah hidang agak untuak 20 urang aja jadinyo. Agak paleh-paleh, tapi lai batok, lai baduduak kami makan. Iko indak, basanduak sorang. Bari maaf, ambo pernah baralek di UPI. Kami ka maambiak nasi, ambo di balakang lo tu. Ado niniak mamak batigo, bantuak mamak ambo ko, kupiahnyo. Lah baambiak lo nasi, sabalun mereka duduak, maambiak nasi, kurusi masih ado. Pas nasi sudah taambiak, mancaliak ka balakang, kurusi ndak ado lai. Boto aqua ndak galeh lai doh, boto manangah ko. Bakapik siko, nasi siko, sendok siko, jo pisang. Bacari-cari, dapek duduak di balakang palaminan tu, lah manjalepok di sinannyo. Ndak malu ambo lai. Iko arago niniak mamak di urang kininyo. Untuangnyo ambo lai bagala katik, ndak sato ambo makan doh. Apo lai baliau pangulu, ka makan bajalan-jalan. Saparah itu bana urang padusi ka kami laki-laki ko. Sabagai urang sumando, ndak ado arago kami lai. Sabagai niniak mamak, lai baarago jo kami lai. Yo kok lai, ubahlah bisuak ko kateh. Ambo caliak di Tubuah Gadang Timua ko, ambo caliak bisuak, undanglah ambo baralek kamari. Ndak bisa dipabian lai tu. Lah baa nyo urang, lah baa tukang suntiang punyo ulah. Itu kalompoknyo kalompok adaik sapanjang jalan. Jatuahnyo kapado adaik nan ampek. Adaik sabana adaik, adaik taradaik, adaik istiadaik, adaik nan diadaikan. Adaik nan diadaikan nan paliang buruak ko, asa adaiknyo sapanjang jalan tu. Adaik maniru manuladan, urang mampabuek, awak mampabuek, urang mangakok, awak mangarajoan. Pulang awak dari Piaman, awak ka baralek 3 bulan lai, nampak lo urang baralek, caliak-caliak, wah, iyo, gagah tenda, silver warna, bacaliak lo ape sinan nampak, bisuak bacatat lo, itu lo batelepon. Kan maniru awak pandai. Tibo dunsanak awak dari Jawa lah pakai kundua baukia, awak lah kundua baukia lo. Tibo dunsanak awak dari Jawa pakai naneh basagalo macam, sagalo macam, awak lah pakai itu lo. Maniru pandainyo. Jankan aneh jo pundua lai, bari maaf ambo bundo kanduang. Kue bolu tu ndak masuak ka dalam adaik doh. Kini kue bolu dominan dalam adaik. Ndak masuak ka dalam adaik sabatang panjang, ndak masuak kue bolu doh, panambah buahnyo. Bilo adonyo kue bolu? Tahun 36 tagak sakolah meses di Ambacang Plaza nan runtuah tu ah. Induak ambo murid partamonyo. Sakolah meses setelah nagari mardeka batuka galanyo SKP. Sudah tu sakolah SKKP. Di atehnyo ado SKKA. Baru pandai urang awak mangocok talua. Cetakannyo lah awak lalok jo anggur. Tahun 72 dibuek dek pabrik MB Kinantan di Losbaro, cetakan bulek, nyo agiah rompong di tangah. Sabuik di ateh, sabuik di bawah, baleh jo abu, masuak ka dalam. Kue packing namonyo lah sudah tibo cetakan packing ko, kue bulek. Tahun 74 sampai 76 kalua kompor hok. Barulah namonyo open lai. Iyo dak? Jadi sajak tahun 72 awak baradaik baru ko, itu yang dominan hari kini. Tanda petik ko. Pangulu kue tu pinyaram namonyo, ndak buliah tingga kalau saisuak. Pangulu samba tu randang namonyo. Pangulu urang padusi bundo kanduang bagala di kaumnyo. Pangulu niniak mamak bagala datuaknyo di kaum. Ampek tu pangulu di Minangkabau. Baa mangko samba randang tu pangulu samba? Karano mangacau randang tu tulak raiah, tulak di tapi raiah ka tangah, tulak di tangah raiah ka tapi, ingkuik ka dalam, dah bitu. Iyo, itu misal, kalau bahaso kampus, itu analoginyo, itu maknanyo kito sajak dari saibu sampai sanenek, sakorong, sakampuang, sanagari. Niniak mamak jo bundo kanduang jo parangkaik adaik pado mudo ko di korong ko tulak raiah barundiang ko. Itu mangko randang tu manjadi pangulu samba, ado randang kayu saisuak. Adaik nak bapakai juo, kalualah.